Kadai kasni ka basyit kerang hasor Shillong ni kiu ban lechang kai syakithai Mawphlang ban air pengat ni poi hasnong Mawkriah ka sun beneng ka syang penang kitai kilu ba ithiang jangam Kyiem harut jang kasuro ban lechang Mawphlang Mairang Nongstoiñ Mawsynram and Mawkyrwat tete nangta ni kiu hayo Mawngap kayo ka isyong shit he yo ha Mawsynram nita ipoi Mawphlang uslap ulas dang ban hiar ban ther I kumba on rang shu Henry, habang ipon atas nong Kyiem, uslap ularang. Hang ni nilap signboard bato, Kyiem travelers nest. Kaway na kijaka siyang pangat na resort. Ni kun siya kadyang banleg jumakan, yakan ni ka resort. Tang kubasan minit ayay, niyuk jat hakan ni ka resort. Kyiem travelers nest. Kadai kaway na kijaka siyang kay pengat kabadon ha Mawphlang kam da jangay na sor Shillong tang kumba apusan life of kilometers kajay jangay na kanong ba Shillong hoa wala kalong kajaka kabarin hinday kidan kiying beritanat bansa ka pengat hakani kajaka but isaw dong saw kun ka ilong Nina kendut ngoka ya pisau dong saupun reka. Bak shipor ni yat ka pengat hakani kajaka. Nangta ni hiar siya kunshi lingba ka mau marang so yung bat mairang ban pet ka yukidum kitem bat kiwa saudong jomni Sipo nila klet ban bamja ne di isya tat anda la kendru po dihiar hasok yung denti bypass ban bamja hakani kedukan bangi jubam man kepo klem la hapshu akhat jaklut kadok siar berkijur di jurnal anda la kendap ya kepo ni saya lap hana ya kajingat ka kita resmi
one shoot tenang ha. One minute. Kat nu ka jing itiang shisha ka jing tenang ka Mawphlang Mairang jong ka rin Khasi jongi. Kat chaba phang tang da ka jing tenang ka ihun shisha. Ni ma akram da hiya na kali ban shando ban rin video ya ka ni ka rin ka ka ko. Ha? Apa? So beautiful na. Okay. What lang nila chi kijang kanya hauslat bin yubu ande nim pura nama kamen kamen si beliau ya kerja itu nak. Jinjang selap nyuk ke penting ke Shillong ke Shillong bat ya kamet ke phat jongi. Jung pengat kesun peneng kering yangi baniat ka da kerjaan hasurok bat banhiar Mairang. Wat lang idang mut banlej ring video shushu syakri di Jakarta Henry Nimshen layo blan banlej ka syakri di Jakarta nama resmi set